Państwu mam przyjemność zapowiedzieć, iż przed Państwem Bożena Diberne. Bożena Diberne, szukam ją wzrokiem, gdzie stoi, czy obok mnie, zaś już się chyba zbliży. Powiem Państwu tylko króciutko, że śpiewała 10 lat z Mieczysławem Fogiem. Wiele lat współpracowała z Ireną Jarocką. Ładnych par lat śpiewała w zespole estradowym Marynarki Wojennej Flotylla. Miała własny kabaret, jest wybitną wokalistką i artystką kabaretową. Świetnie sobie radzi na scenie, a egzamin, mając kilkanaście lat, nim wystąpiła na deskach w Opolu, w Festiwalu Piosenki Polskiej. To, drodzy Państwo, egzamin wokalno-aktorski zdała nie przed byle kim, bo przed Kazimierzem Rudzkim i Aleksandrem Bardinim, a przed Państwem Bożena Diberne. Czy mam jeszcze coś mówić, czy jesteś w poniżu mnie? Jest Bożena Diberne w całej okazałości. Proszę Państwa, kolejna piosenka dedykowana naszej Julce i Państwu. Dobry wieczór Państwu. Chciałam zadedykować piosenkę rodzicom Julci i Julci przede wszystkim. Groszki i róże. No mamy warunki, jakie mamy, chwileczkę poczekamy. Więc zbożem groszków mały strach. Pierwszy raz spojrzał ci w oczy, o tysiąc więcej znalazł barw, niż przyśnił sobie w nocy. I odtąd pod oknem twoim zaczarowany kamienny z bukietem groszków stoi. Strach romantyczny, wierny. Masz takie usta czerwone, zaczarowanych ranków i zaczarowanych róż. Dla ciebie mały ogrodnik posadził pnące róże, że tobą był urzeczony, pragnął cię nimi urzec. I z róż naręczem przyszedł raz prosić o jedno twe słowo, oślepił do twych oczu blask. Milczałaś kolorowo i odtąd pod oknem twoim i groszki kwitną i róże na modłe wiotkich powoi. Sięgną po murze. Masz takie usta czerwone, czerwone jak pożar złóż zaczarowanych ranków i zaczarowanych róż.
Tak.